Haz la guerra, no. Haz el amor y no la guerra, ok. El laboratorio. Va. No tengo gente aquí grande. Vale, fuera. Marta mosca. Esto, ¿verdad? Casi vuelvo. Lamentable, diría. Mosca, por favor. Vale, hay que tirar un pepo ahí dentro. Vale, padrito. Que me quemo, no. Ahora tengo que avanzar un poquito por aquí. Hay que avanzar un poquito más bien. No sé cuánto quedan de los míos, pero poquitos. Quedan muchos, Vale, quedan estos laboratorios. Joder, el pesado este, tío. Queda uno por ahí, pero no sé dónde están. What's your brain damage? ¡Hijo de puta! ¡Hijo de perra! Una arma buena, Una arma muy buena, está buena. Pues sí, llego a llegar.
Vamos a destruir esto que nos queda rápidamente. Pesada. Muy pesada. Vale. Canasta. ¿Qué dice canasta? Ya está. Okay, looks like we got it all. Now, phase 2. We're gonna steal their customers. Show them what a real trip tastes like. It's the double fuck again. Woo! We just need to find out where their delivery vans are going. They must have a log in their GPS somewhere. Maybe a van or a computer or something. Es una forma posible para comprobar el GPS. Seguro que lo destruí todo. Get some fucking cover, y'all! Oh, shit, alright. Alright. Bien. Vale. Esta me sirve, creo. Once you know where the delivery vehicles are, track them down and let them have it. Me and the rest of the troop have got to head back to the freak shop. Make sure they don't try a counterattack. Así los cojonetes, vale. Vamos. See what I mean about these suckers? Sellouts, fakes, corporate stooges scamming weak as shit microdots on the people of this great nation. This country deserves weapons-grade hallucinogens. I will make that happen, or I will find something else to do. No hay solución. A ver. Ahí está. Oh, cargado. ¿Qué va eso? Voy por allá. Heads up! I know hippies pretend to be peaceful, but they'll probably be pretty pissed about those vans. Pero de ese tío. Va. Queda loco. Hombre, que hay otro.
Misión fallida más encima. Me cago en la puta. Me cago en la puta. Otra. Vale, que me manda. Ir a por los fumetes, que ya estoy aquí, ya. Sí, vale, pues a por esta. You see what I mean about these suckers? Sellouts, fakes, corporate stooges scamming weak as shit microdots on the people of this great nation. This country deserves weapons-grade hallucinogens. I will make that happen, or I will find something else to do. Está parada, no, no, para que no Heads up! I know hippies pretend to be peaceful, but they'll probably be pretty pissed about those vans. Así llego. And done, bro. Cargo rápido. Creo que estaba en la casita que no. Debe ser. Vale, sabía que iba a ser una roca por el medio. Did you see? I found the details of their final delivery in amongst their shit. It's going to the altruist camp. You know where that is, right? Head on over. You know what's at the top of this mountain, my friend? I mean, apart from the heavily armed cultists and their mansacks, I'll tell you, there's a new goddamn era at the top of this mountain. An age where we personally guarantee that every tab of LSD in the state is bona fide 48 karat fuck you up juice. Let's make it happen.
some Vale, bad que estoy coke. eso. Facilísimo. Mira por atrás. Eso vale. ¡Para! Venga, a dormir. Vale, que- Ay. Me voy a ir, Estoy cansando ya. Mira dónde reaparezco. Vale. Creo que nos metamos bien aquí. No, cosa. Ja. Venga, payaso. Vale, nos queda una por aquí. No se la veo. Dispara. Es gracioso, ya lo sé, pero... Venga, pesado. Vale, aquí debería quedar una furgoneta. Chuparla. Ay, que viene un helicóptero. Sounds like a big old chopper. Vente, vente. Can't leave that kind of thing in the hands of the enemy. Bring that birdie down. Hala. You've proven you're fully into the bone yet again, fresh meat. Get yourself out of there and I'll call you in a bit. Sale camarón del Luis, vale. Vámonos. Oh, hijo de puta. Vale. Sí. Es mejor que te subes y echado. Sí, sí. Vámonos ya, por favor. Dios. Pues bueno. Vámonos. Por fin.